oldu? Tamam. Devam edemedim ya. Baktım arkadan bizimkiler geliyor. Şehirdeyiz, şehirde. Devam abi. Hadi. Hadi ya yolumuz bitti ya. Hadi. Yedin mi elmanı? O zaman sen çekim oraya al. Sen biliyor musun? Benim numaram kaçtı bilmiyorum ha. Çağırırız bilmiyorum valla. Ahmet abi, bahanesiyle Mevlana'ya girdik de şurada Mevlana'nın şu tarafa doğru toplu bir fotoğraf alalım. Anladım. Çıkışta. Ha? Islatıyoruz mu? Ne yapıyoruz? Ha Mücahit. Hayırlı olsun. Abi. Yok. Alır. Yok abi. Ben alayım abi ben alayım. Ya dur lan sen. Allah Allah. Ben alayım ben. Hayırlı olsun. İsmi ver hadi bak. Hayırlı olsun. Git oradan ihtiyacın olan bir şey al. Aman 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 dikkat. Malzeme olduk. Thank you. Bugün bisikletli her yere etkinliği için toplandık. Az sonra bisiklet grubu geçecek. Kalabalık bir ekiple Sille'ye doğru sürmeye devam edeceğiz. Trafikte farkındalık hareketi için yapıldı bu etkinlik. Trafikte biz de varız, bisikletliler de var trafikte. Demek için ve göstermek için şu anda etkinlik alanından, yani Mevlana Müzesi'nin oradan yola çıktık. Yaklaşık 50 bisikletliyiz. Buradan kültür gezisi olacak bir şekilde Sille'ye gidiyoruz. Sille'de turumuzu sonlandıracağız. Arkadaşlar şu anda ışıklarda, arabaların öndeki aracın arkasındalar. Şimdi hep beraber sürüyorlar. Yeni yaptırdığımız formalar da arkadaşların üzerinde çok güzel bir görüntü oluşturuyor.
Evet, şu anda Sille girişindeyiz. Sille Konya'nın çok otantik bir köyü. Konya'ya 7 kilometre uzaklıkta. 5000 yıllık tarihi olan bir köy. Köyün her tarafı eski tarihi mezarlarla çevrili. Çok güzel sığınaklı bir bölgede yapılmış köy. Şu anda grup geliyor. Mevlana'dan çıkmıştık yola. Alaaddin'de turladık. Şehir içinde kalabalıklığımızı gösterdik. 50 kişiyiz. Bu şekilde turumuzu devam ettiriyoruz. Güzel görüntüler var. Sallayın lan. Salın. Sola çevir abi, hemen sola çevir. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Evet, biz de geri dönelim. Ben de seni çekiyorum abi. Evet, bir de ben görüneyim karada. Evet abi yani Evet. artık vakti gelmişti yani. O kadar yüzümüzü göstermiyoruz sonra. Evet, şimdi Sille'ye giriyoruz. Mağaraların oraya gidiyoruz.
Oha.